A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa ammal kibru fa innahul khaslatul muhlikatu ra'san. Ama tasma'u qaulahu ta'ala, "Aba wastakbara wa kana minal kafirin." Wa laisat hadzihil khaslatu bi manzilati sairil khisalil lati taqdahu fi amalin wa tadurru bi far'in, wa innama tadurru bil asli, wa taqdahu fid dini wal i'tiqadi. Wa idza qawiyat wa ghalabat la tatadaraku, la tutadaraku, wal iyadzu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Dan adapun bermula kibru, kesombongan, itu maka sesungguhnya kesombongan itu perkara yang membinasakan ia ra'san, pada permulaan. Ama tasma'u, adakah tidak kamu dengar akan firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aba wastakbara wa kana minal kafirin." Enggan ianya iblis dan takabur ianya iblis, wa kana minal kafirin, dan ada ianya iblis itu daripada orang-orang kafir. Jadi, perkara atau penyakit até yang selanjutnya yaitu, ya, al-kibru. Al-kibru, kesombongan. Al-kibru nyan sifeuet até. Atra nyang na dalam até. Biasa takheun lé geutanyoe deungon takabbur. Takabbur nyan adalah tukang peulahé kibru nyang na dalam até. Jadi, meunyoe ka trok bak sikap, ka lahé, nyan takabbur. Nyan di dalam até geutanyoe geukheun deungon kibru. Takabbur adalah perkara yang membinasakan. Membinasakan ra'san. Makna jih, ibtida'an ghaira mustadradin ilaihi min ghairih. Ya, makna ra'san, ibtida'an ghaira mustadradin ilaihi min ghairih. Artinya, pada permulaan ketiada didatangkan kepadanya kibru daripada lainnya kibru. Ya. Arti jih, takabbur menjadi perkara yang membinasakan secara mandiri. Ya. Hana pulaén nyang datang di ateueh jih, tapi jih semata-mata yang menjadi perkara yang membinasakan. Hana meujampu deungon pulaén. Dalam ayat, Allah Subhanahu wa Taala neupeugah, "Aba wastakbara." Watée Allah neupeurintahkan sujud pada Iblis, Iblis nyan han item. Ya, aba, diimtina. Ya, han item sujud. Wastakbara, Dan takabur ianya Iblis. Wa kana minal kafirin, Iblis nyan awai kön jih memang bahagian daripada ureuëng-ureuëng kafé. Ya, Iblis nyan awai kön, ya, daripada ureuëng-ureuëng kafir. Ya, wa kana minal kafirin. Jadi dalam ilmu Allah Taala jih kafé, ya. Dalam ilmu Allah Taala Iblis nyan cit kafir. Cuma pada zahir jih, ya, atau dalam perjalanan jih, abid, ya, abid, zahid, ya, wara, macam-macam nan Iblis, ya. Allah Taala, dalam ilmu Allah, jih nyan kafé. Walau para malaikat geupanggil kepada Iblis nyan zahid, orang yang zuhud. Ya, dan macam-macam nan laén. Walau Iblis nyan jeuet keu khadim syurga, ya, ratusan tahun, ratusan ribu tahun jeuet keu khadim syurga. Walaupun Iblis nyan, ya, pernah geujak lakée doa lé para malaikat. Ya, akan tetapi, dalam ilmu Allah, Iblis nyan adalah kafir. Sabab nan Iblis nyan kan macam-macam menurut langét. Langét pertama laén geuhôi nan lé para malaikat. Langét kedua laén sampai langét ketujuh. Lam ilmu Allah soe? Kafir. Ya. Atau Iblis nyan jeuet keu kafé. Ya, nyang makna nyang keudua, au sara minhum bistiqbahihi amrallahi ta'ala iyyahu bisujudi li Adama wa i'tiqadan bi annahu afdalu minhu. Atau jadi ianya Iblis, ya, itu daripada mereka itu kafir dengan sebab tuntut jeleknya Iblis akan perintah Allah Ta'ala, akan soe perintah akan dianya Iblis dengan sujud bagi Nabi Adam. Watée Allah Ta'ala neupeurintah Iblis untuk sujud pada Nabi Adam, dianggap lé Iblis nyan nyang kon sesuatu nyang gét atau nyang jelek, ya. Ya, hana layak dengan Iblis untuk jak sujud bagi Nabi Adam. Meunan dianggap. Dan karena i'tikad dengan bahwa sungguhnya Iblis itu lebih afdal daripadanya Adam. Ya, keyakinan Iblis jih leubeh afdal daripada Nabi Adam. Wal afdalu la yahsunu ay yu'mara bitakhattu'i lil mafduli bitawassuli bihi, kama asy'ara bihi qauluhu ana khairun minhu. Jawaban li qaulihi ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadi. Astakbarta am kunta minal alin. Jadi, karena i'tikad, maksudnya Iblis itu lebih afdal daripadanya Adam. Dan bermula yang afdal itu hana eloklah bahwa diperintahkan akan dianya yang afdal dengan merendah diri bagi mafdul, bagi yang dilebihkan. Bit tawasul, dengan tawasul dengannya mafdul. Sebagaimana barang yang memberitahu dengannya barang oleh firman-Nya Allah, oleh kheunnya Iblis, "Ana khairun minhu," bermula saya itu lebih baik daripadanya Adam. Pakon ikheun nyan lé Iblis? Jawaban li qaulihi, karena jawab bagi firman-Nya Allah, "Ma mana'aka an tasjuda?" Bermula apa itu yang mencegah ia akan engkau akan bahwa engkau sujud bagi barang yang Aku ciptakan dengan kekuatan-Ku, adakah kamu takabur atau adalah kamu itu sebahagian daripada orang-orang yang tinggi? Jadi, watée ka diiktikeuet lé Iblis droe jih leubeh afdal, maka ureuëng nyang afdal, ureuëng nyang brat leubeh, hana patôt diperintahkan untuk merendah diri bagi ureuëng nyang leubeh. Nah, afdal lawan jih mafdul. Nah, ureuëng nyang leubeh hana patôt diperintahkan untuk merendah diri bagi orang yang hana leubeh. Ya. Jinoe Iblis diiktikeuet droe afdal. Iblis afdal, Nabi Adam alaihissalam mafdul. Ya. Yang dilebihkan. Iblis afdal dalam iktikeuet jih. Maka watée ka diiktikeuet droe afdal, sedangkan Nabi Adam mafdul, hana layak ureuëng nyang afdal diperintahkan untuk merendahkan diri bagi orang yang mafdul, orang yang dilebihkan. Bitawassuli bihi, dengan tawasul dengannya mafdul. Jadi menjadikan mafdul sebagai wasilah, ya. Merendah diri terhadap mafdul sebagai wasilah, ya, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dianggap lé Iblis nyan hana layak. Ya, maka jih han item sujud kepada Nabi Adam. Sebagaimana yang memberitahu daripada kheun Iblis, "Ana khairun minhu." Lôn leubeh gét daripadanya Adam. Pakon ikheun lé Iblis jih leubeh gét daripada Adam? Nyan sebagai jawaban di ateueh firman Allah Subhanahu wa Taala, "Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadi?" Ya, peue nyang menyebabkan kah han katem sujud, ya, bagi makhluk nyang Lôn ciptakan deungon keukuatan Lôn? Peue kah teuka boh, astakbarta? Ya. Am kunta minal alin? Apakah kamu tuntut takabur atau adalah kamu itu sebahagian daripada orang-orang yang tinggi? Nyan, peue kheun astakbarta nyan ka geuboh hamzah saboh. Ya. Saya tu, a istakbarta. Apakah engkau takabur atau adalah kamu itu daripada orang-orang yang tinggi? La bitarkil wajibi wahdah kama fil Baidawi. Bukan dengan meninggalkan yang wajib. Hal keadaan sendirinya wajib sebagaimana di dalam tafsir Baidawi. Jadi kon gara-gara hana tinggai wajib tok. Ya. Iblis nyan, ya, jih nyan jeuet keu kafé kon gara-gara ditinggai wajib tok, tetapi gara-gara jih adalah takabur. Wa qad zammallahu ta'ala al-kibra fi mawadhi'a min kitabih. Dan sungguh mencela oleh Allah Ta'ala akan kesombongan, akan takabur pada beberapa tempat daripada kitabnya Allah. Dalam Al-Quran le tempat Allah Subhanahu wa Ta'ala neucela sifat al-kibru, sifat takabur. Faqala ta'ala, maka berfirman Allah Ta'ala, "Laqadistakbaru fi anfusihim." Sungguh Dituntut takabur oleh mereka itu di dalam diri-diri mereka itu. Wa atau utuwan kabira. Cikalon, cikalon ayat. Dan tinggilah mereka itu akan sebagai tinggi lagi yang besar. Cikalon tafsir. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, "Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina." Sesungguhnya orang-orang yang takaburlah mereka itu daripada hamba-hambaku, an ibadati, daripada ibadatku, sayadkhuluna, akan masuklah mereka itu akan jahannam, dakhirina, hal keadaan mereka itu yang kekal. Yang tersimpanlah mereka itu, yang kekal. Na nampak? Wa zammul kibri fil Qur'ani katsirun, dan bermula celaan takabur di dalam Al-Quran itu banyak. Ya, le that ayat-ayat nyang geucela sifeut teukabô dan ureuëng-ureuëng teukabô dalam Al-Quran. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu habbatin min khardalin min kibrin. Wa la yadkhulun nara man kana fi qalbihi misqalu habbatin min khardalin min imanin." Tidak masuk akan syurga oleh si man yang adalah di dalam hatinya man itu semiskal biji-bijian daripada khardal, pane khardal nyan daripada teukabô. Dan tidak masuk akan neraka oleh si man yang adalah dalam hatinya man itu semiskal biji-bijian daripada khardal, daripada iman. Ureuëng nyang na sifeuet teukabô, ureuëng nyang na ubé dhôi po teukabô dalam até geuh, nyan han tamong syurga. Nyan han tamong neuraka ureuëng-ureuëng nyang na di dalam até geuh nyan ubé dhôi po, peue kheun iman ubé dhôi po. Semiskal zarrah na teukabô lam até, nyan han tamong syurga. Semiskal zarrah na iman dalam até, han tamong neuraka. Ureuëng meunyoe na iman, ya, han kekal dalam neuraka. Walaupun ubé dhôi po, teunama maté geuh nyan dalam keadaan beriman. Kiban? Nyan khilaf. Watée teuntang Iblis menggoda Adam. Teuntang Iblis menggoda Adam. Peue dalam syurga, peue keu. Kemudian, Iblis jeuet keu khazin, peue kheun penjaga syurga. Iblis penjaga syurga, khadim syurga. Nyang na salah padub ubé likot seulama 120 ribée thon. Ya, atau meujiran jih deungon Allah. Puluhan, ratusan ribu tahun. Tapi ujong-ujong jih Iblis nyan neuraka. Jadi, meunyoe bak ureuëng meuiman, hana tamong akan neuraka oleh siman nyang na lam até nyan man oleh ubé zarrah daripada iman. Ureuëng nyang na dhôi po iman, nyang na iman lam dada geuhnyan ubé dhôi po, han tamong dalam neuraka. Nyan makna jih, han kekal kan? Han kekal dalam neuraka. Meunyoe Iblis, meunyoe ureuëng na teukabu dalam até geuh, walau ubé dhôi po, nyan teumpat geuhnyan adalah neuraka. Neuraka dan syurga nyan adalah teumpat akhir. Teumpat akhir manusia dua macam, syurga, ya, atau neuraka. Teumpat akhir ureuëng nyang beriman adalah syurga, walau na tamong dalam neuraka. Nyan teumpat akhir daripada ureuëng kafé adalah neuraka. Nyan hadis geucela teukabu. Nyan berarti jadi keluar iblis daripada iman ngon teukabu. Teukabu. Karena meunyoe sekedar han item sujud, sekedar meninggalkan perintah, han jeuet kafé. Nah. Teukabu penyebab hana seulamat iman. Berakibat kepada han seulamat iman. Hana pasti, ya. Sehingga geukheun keudeh geukheun tu, la tutadaraku. Meunyoe hana puléh, ya, nyan berakhir kepada kufur. Ya. Meunyoe ka kufur nyan kan ka hana cara lé. Ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Tahajat al-jannatu wan naru." Tahajat, ya. Tahajjatil jannatu wan naru. Dimeuhujah-hujah oleh syurga dan neraka. Faqalatin naru, Au sarta usirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirina. Diutamakan akan aku dengan orang-orang takabur dan orang-orang yang sombong. Nyang kheun lé neuraka. Jadi, peue kheun syurga dan neraka dimuhujah. Ikheun lé neuraka, "Usirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirin." Diutamakan akan aku dengan orang-orang yang takabur dan dengan orang-orang yang tajabbur, yang sombong. Wa qalatil jannah, dan berkatalah syurga, "Mali la yadkhuluni illa du'afaun nasi wa sakatuhum wa ajazatuhum." Tidak bagiku mali. Ya, bermula apa itu bagiku. Ya. La yadkhuluni, tidak masuk akan aku kecuali oleh orang-orang yang laeh, kecuali oleh segala yang lemah manusia dan yang gugur mereka itu manusia dan yang lemah-lemah mereka itu manusia. Peugah lé neuraka, lôn neuutamakan lé Allah Taala untuk ureuëng-ureuëng teukabô, ureuëng-ureuëng rayeuk, ureuëng-ureuëng nyang peurkasa. Kheun lé syurga, lôn pakon meunan? Ya? Mali, bermula apa bagiku? Tidak masuk akan aku kecuali oleh segala yang lemah manusia. Ya, ilôn hana tamong bak lôn kecuali ureuëng-ureuëng nyang lemah, ya, ureuëng-ureuëng nyang gugur. Ya. Sakat jamak daripada sakit. Ya. Ajazatuhum, ya, jamak daripada ajiz. Ya. Faqala Allah lil jannah, maka berkatalah Allah bagi syurga, "Innama anta rahmati." Hanya saja bermula engkau, hai syurga, innama anti rahmati. Hanya saja bermula engkau, hai syurga, itu kasih sayangku. Arhamu bika man asya'a, man asya'u min ibadi. Aku kasih sayang biki dengan engkau, hai syurga, akan siman yang aku kehendak daripada segala hambaku. Wa qala linnari, dan berkata ianya Allah, berfirman ya Allah bagi neraka, "Innama anta azabi, ya, u'azibu bika man asya'a." Hanya saja bermula engkau, wahai, tak neh bunoe neraka, tak neh. "Innama anti azabi, u'azibu biki man asya'a, man asya'u." Hanya saja bermula engkau, hai syurga, itu azabku. Aku azab dengan engkau akan siman yang aku kehendak. Walikulli wahidatin minkuma mala'uha, dan sabit bagi tiap-tiap yang satu daripada dua kamu itu penuhnya, tiap-tiap. Mala'u. Peue makna? Peue makna mala'u? Penuh, peue makna pembesaran? Ci kalon. Mala'u dah na makna pembesar, eh? Wa qalal mala'u. Nyoe nyang na. Walikulli wahidatin minkuma mala'uha, dan sabit bagi tiap-tiap yang satu daripada minkuma, daripada dua kamu itu pembesarnya tiap-tiap. Jadi, syurga diperuntukkan bagi ureuëng-ureuëng nyang takabur, ureuëng-ureuëng nyang peureuek-peureuek droe. Ya, mutajabbir, ureuëng-ureuëng nyang, ya, perkasa, nyang perkasa-perkasa droe. Peugah lé syeuruga, "Ilôn nyang tamong bak lôn ureuëng-ureuëng nyang laén, ureuëng-ureuëng nyang leumoh." Ya. Pakon teuma meunan ilôn? Syeuruga nyan ureuëng-ureuëng nyang rayeuk tamong. Adak hana rayeuk, ureuëng rayeuk droe, mutakabbir. Neujaweueb lé Allah Taala bak syeuruga, "Gata hai syeuruga, rahmat lôn. Ngon gata lôn gaséh sayang ureuëng-ureuëng nyang lôn keundak daripada hamba lôn. Ikah hai neuraka, azeub lôn. Ngon kah nyan lôn azeub ureuëng-ureuëng nyang lôn keundak." Tieb-tieb daripada dua gata nyan na pembesar maséng-maséng. Ya. Syeuruga na pembesar jih, lheueh nyan, peue kheun neuraka pun na pembesar. Nyang na pembesar? Malau. Eh? Ha, itu dia. Wa qalal mala'u min qaumi Fir'auna. Wa qalal mala'u min qaumi Fir'auna atazaru Musa wa qaumahu. Nyang meunan layak kan? Dan berkatalah pembesar daripada kaum Fir'aun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Bi'sal abdu abdun tajabbara wa'tada wa nasiyal jabbaral a'la." Bi'sal abdu abdun tajabbara wakhtala wa nasiyal kabiral muta'ali. Bi'sal abdu abdun ghafala wa saha wa nasiyal maqabira wal bala. Bi'sal abdu abdun ata wa bagha wa nasiyal mabda'a wal muntaha. Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sibrok-brok hamba itu hamba yang sombong ia, tajabbara, wa'tada, dan melampaui batas ia, wa nasiyal jabbaral a'la, dan lupa ia akan Tuhan yang Jabbar, yang Maha Tinggi. Bi'sal abdu abdun, seburuk-buruk hamba, itulah hamba tajabbara, yang sombong ia, wakhtala, dan berbangga-bangga ia, wa nasiyal kabiral muta'ali, dan lupa ianya hamba akan yang Maha Besar lagi yang Maha Tinggi. Bi'sal abdu abdun, seburuk-buruk hamba, itulah hamba ghafala, yang lalai ia, wa saha, dan lupa ia, wa nasiyal maqabira wal bala, dan lupa ia akan makbarah-makbarah, kuburan-kuburan, wal bala, dan brok." Bala, bala busuk. Bi'sal abdu abdun ata. Sibrok-brok hamba, itulah hamba ata, yang tinggi ia, wa bagha, dan melawan ia, wa nasiya, dan lupa ia, al-mabda'a, akan permulaan, wal muntaha, dan akan penghabisan. Hamba yang paling brok, hamba yang sombong melampaui batas, tuwoe kepada Allah Jabbar yang A'la. Hamba yang paling brok, hamba yang sombong, yang tuwoe jih terhadap Allah yang Kabir Al-Muta'ali. Sibrok-brok hamba, hamba yang tuwoe jih keu kuburan dan tuwoe keu brok. Hana teuingat keu kuburan, hana teuingat, ya, geutanyoe akan berujung kepada busuk. Oleh nyan, sibrok-brok hamba adalah hamba yang tinggi, bagah, melawan. Oleh nyan, tuwoe kepada permulaan dan penghabisan. Permulaan tanyoe peue? Ha, penghabisan? Tanah. Ya. Permulaan dasar, tanah. Permulaan lawét-lawét nyoe mani. Ya. Penghabisan ék ulat. Ya, permulaan manusia adalah mani. Penghabisan geutanyoe, jeuet keu tahi ulat. Bak teungoh-teungoh hai mé-mé tahi droe. Nah? Jadi phon geutanyoe daripada sesuatu yang sangat hina, mani, teungoh-teungoh geutanyoe, mé-mé kotoran, ujong geutanyoe jeuet keu ék ulat. Ai li pajoh lé ulat, dong ka itoh. Jadi jeuet keu ék ulat. Nyan penghabisan. Jadi meunyoe ureuëng geutingat kepada permulaan droe geuh, tingat kepada penghabisan, hana layak untuk teukaboh. Tanyoe lagée nyan, gob pih lagée nyan. Tanyoe teuingat droe meunan, hana layak untuk teukaboh, gob pih lagée nyan. Wa an Sabit annahu qal, dan diriwayatkan daripada Sabit, sesungguhnya Sabit itu berkata ia, balaghana annahu qila, ya Rasulullah, ma a'dhama kibru fulanin. Qala, alaisa ba'dahul mautu? Ya. Telah sampai akan kami oleh bahwa sungguhnya, ya, Sabit Telah sampai akan kami oleh bahwa sungguhnya hal wa syan dikatakan orang, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ma a'dhama kibru fulanin, alangkah besarlah takabur si fulan." Faqala, maka berkata, "Ya Rasulullah, alaisa ba'dahul maut?" Bukankah sesudahnya itu kematian? Jadi na riwayat daripada Sabit, neupeugah lé Sabit. Putra Sabit, putra neupeugah lé Sabit, na trok berita bak kamoe bahwa na ureuëng tanyong bak Rasulullah. Ya. Na ureuëng kheun bak Rasulullah. Putra geukheun lé ureuëng nyan, "Ma a'dhama kibru fulanin, alangkah besar takabur si fulan, ya Rasulullah." Neujaweueb lé Nabi, "Alaisa ba'dahul mautu, adakah tidak adalah sesudahnya takabur itu kematian?" Ya, lé takabur nyan peue? Hana maté lé? Ya. Alangkah rayeuk takabur si fulan, ya Rasulullah. Jaweueb lé Rasulullah, nyan lheueh takabur nyan na maté. Jadi maté nyan ujong daripada kehidupan. Wa an Muhammad ibn Wasi', dan daripada Muhammad bin Wasi', qala, dakhaltu ala Bilal ibni Abi Bardah, Abi Bardata. Faqultu lahu, "Ya Bilal, inna abaka haddatsani an abihi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, inna fi jahannama wadiyan yuqalu lahu Habhab. Haqqa 'alallahi ay yuskinahu kulla jabbarin. Fa iyyaka ya Bilal, ya Bilalu, an takuna mimman yuskinuhu." Mimman yaskunuhu. Bèk yuskinuhu lé. Dan diriwayatkan daripada Muhammad bin Wasi', hal kata Muhammad itu berkata ia. Ya. Nyang geutanyoe nyang jih-jih beuingat, jumlah nyang jatuh lé isim makrifah keu hal. Taboh makna hal dia keu bèk dua tu. Putra neukheun lé Muhammad bin Wasi'. Dakhaltu ala Bilal ibni Abi Bardata. Ulôn tamong di ateueh Bilal bin Abu Bardah. Faqultu lahu, maka aku katakan bagi Bilal, "Ya Bilal, wahai Bilal, inna abaka haddasani an abihi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Sesungguhnya bapak kamu haddasani, itu meriwayatkan hadis, ianya bapak akan aku, daripada bapaknya bapak, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, haddasani geuriwayat hadis, ya. Ya, geutahdis akan lôn. Nah, jih geuriwayat hadis. Wahai Bilal, ya, bapak droeneuh na geuriwayat, ya, saboh hadis bak lôn. Hadis nyan atra geucok bak bapak geuh nyan, bapak geuh nyan geucok bak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Putra neupeugah lé Nabi, "Inna fi jahannama wadiyan," sesungguhnya di dalam neraka Jahannam itu ada wadi, alua. Yuqalu lahu Habhab, yang dikatakan baginya wadi akan Habhab. Haqqa 'alallahi, hak di ateueh Allah, ayyuskinahu, akan bahwa neupeuteumpat ianya Allah akan dianya alua akan tiap-tiap jabbar, orang yang sombong. Fa iyyaka, maka takut olehmu, ya Bilal, antakuna, akan peue takut akan bahwa adalah kamu itu sebagian daripada si man, yaskunuhu, yang bertempat ianya man akan dianya alua. Ya. Jadi dalam hadis Nabi, lam neraka Jahannam na saboh teumpat, na saboh alua. Nyang geukheun keu alua nyan Habhab. Nah, nyang nama jih Habhab. Hak di ateueh Allah Taala neupeuteumpat tiap-tiap orang yang sombong dalam alua nyan. Tiap-tiap ureuëng nyang sombong nyan hak di ateueh Allah untuk neukeubah inan. Ya, neukheun lé Muhammad bin Wasi', "Beuyo gata, wahai Bilal, takut-takut bahwa adalah kamu itu sebahagian daripada orang yang menempati alua tersebut." Ya. Jadi, yo keuh tateumpati dalam alua nyan sama dengan, ya, bubek na teukaboh. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, "Inna fin nari qasran." Yuj'alu fihil mutakabbiruna wa yutbaqu alaihim. Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya di dalam neraka itu na mahligai yang dijadikan di dalamnya mahligai akan orang-orang takabur dan ditempahkan di atas mereka itu. Lam neuraka na meuligoe, peue kheun mahligai. Hai mahligai lam neuraka. Nah? Ya, dia kata, na mahligai man lam neuraka. Hai mahligai neuraka. Yang di dalam mahligai nyan neupeuduek lé Allah Subhanahu Wa Taala ureuëng-ureuëng nyang teukabô. Wa yutbaqu alaihim, dan dilapihkan di ateueh mereka itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma inni a'udzubika min nafkhatil kibriya." Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku itu, aku berlindung dengan Engkau daripada Hembusan. Nafakhah. Daripada hembusan orang-orang takabur. Ci kalon nyoe. Hah? Ya. Jadi, neumeulindong Nabi daripada hembusan, ya. Ya, hembusan kibria, ureuëng-ureuëng nyang takabur. Wa qala man faraqa ruhuhu jasadahu wa huwa bari'un min salasin dakhalal jannata. Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula siman yang berpisah oleh rohnya man akan tubuhnya man, padahal bermula dia man itu yang lepas daripada tiga perkara, niscaya masuk ia man akan syurga. Ureuëng nyang watée teubiet nyawöng dalam tuboh lepas daripada peukara lhée macam nyoe, pasti tamong syurga. Al-kibru, wad dainu, wal ghululu. Pertama, bermula salah satunya lhée itu takabur dan utang dan ghulul. Ci kalon. Belenggu. Nyang belenggu. Ha, teupeu surah. Ha? Dendam, ah? Ha? Ha. Meunyoe ghilun bunoe peue? Ah, saban. Bermula salah satunya lhée itu takabur dan utang dan kedengkian. Ya. Nyan meunyo hana nyan lhée macam nyan tamong syeuruga. Ya. Oke, bak jai-jai that mutang. Ya, pih that mutang. Ti ureuëng nyang na utang kan meukeumad. Meukeumad watée uroe akhirat. Maka peureulée tanggong lé ahli waris. Ka. Ide tu na di ba nilai Quran mala'u yang makna peunta ngarmali. Gimana? Ngarmali. Hamzah ngarmali mala'u. Hebat. Idéh? Poh rumoh-rumoh ai keudéh. Hah? Idéh bèe lé mala'u, wa qalal mala'u. Na lé keu lam hana kah? Ya. Hamzah. Mala'u. Pembesar makna jih. Nyang keubiet buet cit kalon seperti seutôt tafsir hadis. Nyoe teukalon, nya pembesar makna jih. Nyan cara tuléh. Inoe kan u na geupeuduek ateueh rumoh wée. Nyan idéh mala. Cara peue kheun khat. Saban-saban lagèe geutuléh, meusti lagèe geutuléh meunoe fa, ala. Na nyang geutuléh fa, ala. Boh baréh. Teudong. Sesungguhnya lôn, ulôn lakée meulindong deungon droe Allah daripada hembusan orang-orang yang terkabur. Neumeulindong Nabi daripada hembusan atau tiupan ureuëng-ureuëng nyang terkabur. Sesuatu nyang neumeulindong Nabi, nyan adalah sesuatu nyang brok. Nah, nah. Kon neumeulindong Nabi ngat bék teukabô. Ya? Ha, inni a'udzubika, sesungguhnya lôn itu ulôn berlindung dengan Engkau, ya Allah. Pane lôn berlindung min nafakhatil kibriya, daripada hembusan orang-orang yang takabur. Nah, Nabi neulakée lindong droe bak Allah daripada hembusan ureuëng nyang teukabô. Nah, sesuatu nyang neumeulindong Nabi, nyan tanda atra nyan atra nyang brok. Nah, meunan. Tercela. Atra bak gob. Nah. Teukabô, hembusan daripada ureuëng nyang teukabô. Pakon meulindong lé Nabi? Atra nyang meulindong lé Nabi, ya, bertanda brok. Neumeulindong lé Nabi karena atra nyan atra nyang brok, atra nyang tercela. Efek daripada teukabô ureuëng meurembeh keu ureuëng laén. Ya. Gara-gara sifeuet teukabô nyang na bak nyan eunteuk geutahkir, ya, ureuëng laén, geupandang reundah ureuëng laén, ya, geuanggab hina ureuëng laén. Até geupeue kheun, até ka geuanggab hina gob eunteuk nyan menyakiti ureuëng laén. Ka. Walaisat hadzihil khaslatu bimanzilati sairil khisalil lati taqdahu fi amalin wa tadurru bi far'in. Dan bukanlah ini perkara itu dengan manzilah ketinggalan segala perkara-perkara allati yang merusak ianya perkara pada amal, wa tadurru, dan memberi mudarat ia dengan furu', dengan cabang-cabang syariat. Wa innama tadurru bil asli, dan hanya saja membuat mudarat ianya ini perkara bil asli, dengan asal. Walaisat, dan tidak adalah ini perkara itu dengan manzilah ketinggalan segala perkara-perkara allati yang merusak, ya, ianya perkara pada amal dan memberi mudarat ianya perkara dengan furu' syariat. Dan hanya saja memberi mudarat ianya ini perkara dengan asal. Teukabô nyoe hana saban ngon, ya, perkara-perkara yang lain yang merusakkan amal. Ya, lagèe ujub, ya, ria, nyan kan perkara-perkara yang merusakkan amal. Teukabô kon lagèe perkara-perkara nyan. Pakon kon? Karena meunyoe ria, nyan yai peureuleuh lé jih amal. Amal geutanyoe. Amal geutanyoe nyan adalah furu' syariat yang dipeureuloh oleh peunyakét-peunyakét laén adalah furu' syariat. Seudangkan teukabo nyang ipeureuloh lé jih adalah asal. Iktikeuet. Nya, furu' asal. Asal nyan kan iktikeuet geutanyoe. Ya, usuluddin. Asal agama teuh iktikeuet nyang ipeureuloh lé teukabo. Adapun peunyakét-peunyakét nyang laén nyang ipeureuloh lé jih adalah furu' syariat. Ipeureuloh seumayang lé ria, ipeureuloh puasa, ipeureuloh seudeukah, ipeureuloh haji, ipeureuloh umrah. Seumayang, puasa, teuh meugatok nyan adalah furu' syariat. Ya. Asal syariat jih putra. Asal syariat yaitu iktikeuet geutanyoe. Usuluddin kheun bahasa laén, kan? Ya, usuluddin. Furu' syariat. Tauhid geutanyoe nyang ipeureuloh lé teukabo. Ya, meunyoe peunyakét-peunyakét nyang laén, nyang ipeureuloh putra amal. Ureuëng ria na reuloh iktikeuet? Hana. Ureuëng ujub watée geubeuramal na reuloh iktikeuet? Hana. Nah, jadi kon iktikad yang dirusakkan oleh penyakit-penyakit yang lain. Adapun takabur, nyan yang dirusakkan oleh jih adalah iktikeuet. Nyoe watée teukabo ngon Allah, umum teukabo. Umum teukabo. Meunyoe contoh nyang pertama, takabur nyang pertama, takabur dengan Allah. Tapi nyang keukalon, takaburnya. Nah. Wa taqdahu fid din wal i'tiqadi. Nyang kon daini bari. Nyang daini utang. Wa taqdahu fid din wal i'tiqad, dan merusakkan ianya ini perkara pada agama dan i'tiqad. Wa idza qawiyat wa ghalabat la tutadaraku. Dan apabila kuat ianya ini perkara takabur, wa ghalabat, dan mengerasi ianya perkara, la tutadaraku, niscaya tidak didapatkan akan dianya perkara. Hana ngon tatadaruk, eh? Hana pat, peue makna tadaruk, eh, hana. Hana pat taulang. Eh? Ya, jinoe buet, la tutadaraku ai bil hasanati kama qalahul Farisi. Tidak didapatkan akan yang ini perkaranya dengan hasanah, dengan kebaikan. Nah, meunyoe teukabo nyan ka kuat lam até geutanyoe, nyan hana ngon tatôb teukabo nyan deungon keubaikan-keubaikan. Ya, mana surah jih. Hase tatadaruk deungon melakukan keubaikan. Hase tatôb ngon keubaikan, hase tatempé deungon keubaikan. Pakon? Sabab hana makna keubaikan meunyoe asal jih ka reuloh. Keupeue keubaikan ureuëng hana iktikeuet geuh nyan ka salah. Meuseu keubaikan nyang dilakukan oleh kafé. Meunyoe maté kafé nyan lam keuadaan kafé, ka hana beumanfaat keubaikan jih. Jadi hana fungsi keubaikan apabila asal rusak. Apabila iktikeuet reuloh, nyan laén hana fungsi. Na geuboh makna teukabo eunteuk deh. Ka lheueh boh makna likot? Pat dah, untuk ayat dah baca, kan nampu teukeubun. Bak ujong ju kalon. Ya. Bak ujong, ujong ataina. Bak phon bunoe wa ammal kibru. Tahu dah baca ai keudeh hana depan. Wa ammal kibru bi kasrin fasukunen ismun minat takabburi. Dan adapun bermula kibru, tabaca kibru dengan kasrah, kaf, kib, ya, KIP. Fasukunen, maka sukun, ba. Ya, lheueh kasrah, lheueh nyan meurumpok sukun, kib, kon kibar. Ya. Itu satu nama daripada takabbur. Berkatalah Ibnu Qautiyah, dianya kibru itu satu nama daripada kabural amru, ismun min kabural amru idza azuma, atau kabaral amru idza azuma. Nah, biasa kabura kan? Nah, Quran le kabura. Dhammah ain. Bermula dianya kibru itu isim daripada kabural amru idza azuma. Kabural amru. Pajan geukheun lé ureuëng Arab kabural amru? Idza azama, apabila besar ianya urusan. Sama dengan makna kibru adalah azmun, besar. Muphom kan? Glah dua muphom kan? Hai peue muphom. Ismun min kabural amru. Kabura fi'il madhi. Amru geupae. Ka itamong min ngon bak fi'il madhi, ya. Bah itamong ya, yue keudeh. Ya, kan? Ya, bah itamong yue keudeh. Ya. Saboh nama, saboh isim nyang geucok daripada kheun ureuëng Arab kabural amru. Pajan geukheun lé ureuëng Arab nyan kabural amru? Idza azama. Apabila besar ianya amru. Sama dengan makna kabura adalah azama. Ya. Wal kibru al-azamatu. Wal kibriya'u misluhu, dan bermula kibru itu azamah, besar. Wal kibriya misluhu, dan bermula kibriya itu seumpamanya kibru. Sama makna jih. Wa yuqalu kaburas saghiru. Nah. Dan dikatakan orang kaburas saghiru. Idza sara, idza azama, besarlah si saghir apabila rayeuk ia. Wa ghairuhu yakburu. Min babi ta'aba kibran. Wazanu anaba. Wa mukabbiran, wa makbiran, ka masjidin, fahuwa kabirun. Nyan ho ka. Wa yuqalu kaburas saghiru wa ghairuhu yakburu. Dan dikatakan orang kaburas saghiru wa ghairuhu yakburu. Daripada bab, ta'uba atau ta'aba, kibran, wazanu anaba, wa makbiran, ka masjidin, fahuwa kabirun. Nyang geupeue kheun geupeugah makna. Dikatakan orang kabura saghiru, nyang saghiru keupai kabura. Wa ghairuhu yakburu, atau kabara saghiru, wa ghairuhu yakbiru, daripada bab ta'aba, kibran masdar, wazan jih, wazanu inbin. Kon anaba. Wazanu inbin. Inab. Kibran masdar. Dianya kibran itu wazan inab, inbin. Wa makbiran, dan masdar lom makbiran, saban lagée masjidan. Fahuwa kabirun, maka bermula dianya itu kabir, yang besar. Wa kabara syai'u min babi, nyang ho baru. Wa kabura syai'u min babi karuba. Aduma fahuwa kabirun aidan. Wal istikbaru mislu takaburi. Jadi na nyang patah in, na nyang dumah in. Ya, nyoe wa kabura syai'u min babi karuba. Ya, karuba yakrubu. Geudumah in, geudumah ba, kabura. Nyang bunoe-bunoe likot berarti kabara. Ha. Ya, fal kibru ismun li halatin yatakhassasu bihal insanu min i'jabihi binafsih. Wa ayyara nafsahu a'dama min ghairih. Nyan dikeubôh. Maka bermula kibru itu satu nama li halatin, bagi satu keadaan, yatakhassasu, yang mengkhususkan, yang mengkhususkan dengannya keadaan oleh manusia, min i'jabihi binafsih, daripada bangganya manusia dengan dirinya manusia, daripada herannya manusia dengan dirinya manusia, dan bahwa melihat ia manusia akan dirinya akan lebih besar daripada lainnya. Jadi, takabur adalah satu keadaan. Nama bagi satu keadaan yang mengkhususkan diri seseorang dengan sebab keadaan tersebut. Yatakhassasu bihil insanu min i'jabihi binafsih, yang mengkhususkan dirinya seseorang dengan sebab keadaan tersebut karena manusia itu heran terhadap dirinya. Ya, jadi karena gobnyan hireuen droe keudroe geuh, ya, geuanggap gobnyan leubeh khusus daripada ureueng laén. Nyan keuadaan nyan nyang geukheun deungon takabur. Ya. Dan bahwa melihat ia akan dirinya akan lebih besar daripada ureuëng laén. Ya, jadi haba tu'ét jih, ya, putra kiban ya kheun teukaboh melihat diri kita lebih besar daripada orang lain. Ya. Ya, kiban ya kheun teukaboh melihat dirinya lebih besar daripada orang lain. Ya. Nyang keu nyan. Ureuëng teumbon teukalon aneuk miet. Ya, nyan kan besarnya maksud jih kan? Ya. Dan tu, ya, ureuëng teumbon nyan sabe lam keadaan teukaboh, ya. Ya. Nyan bèk teukaboh ureuëng teumbon, bèk amé lam kawan ureuëng raya lom, kan na. Ya. Menganggap martabat dirinya lebih besar ketimbang kepada martabat ureuëng laén. Ya, martabat leubeh geuh nyan ngon ureuëng laén, ileumèe leubeh geuh nyan ngon ureuëng laén, keumuliaan leubeh geuh nyan ngon ureuëng laén, menganggap dirinya lebih di atas orang lain. Nyan teukaboh. Ya. Biasa ureuëng teukaboh nyan meunyo tapeuphèt nyan muhum laju. Ya? Ya, isam bui laju nyan tapeuphèt. Ya. Teukeudi hana isam bui, tapi deuhu. Ya. Nah, bak muka geumeuri hu. Ya. Nyan payah meurunoe nyan. Ya, tapeuphèt lé gob bèk isam bui nyan payah meurunoe. Bak meunyo isam bui nyan tanda na tanyang. Ya. Na teukaboh. Kan kampung mana teukaboh kan? Ya, kampung rahut. Ka kan? Ya. Peue makna teukaboh? Menganggap dirinya lebih daripada orang lain, ya. Ya. Walaupun geutanyoe ubit, ya, saya tanggap droe leubeh daripada gob, nyan teukaboh sikit. Martabatnya lebih besar, ilmunya lebih besar, kemuliaannya lebih besar dan segala macam. Lawan daripada takabur, tawadhu. Putra tawadhu menganggap orang lain lebih. Meunyo takabur menganggap dirinya lebih. Meunyo tawadhu menganggap orang yang lain lebih. Ya. Teukaboh sit. Enteuk peue bangai kah? Bangai that lôn lom. Enteuk meunan. Nyan teukaboh di ateueh peue keuh, di ateueh bangai keuh. Ya. Hai bak sesuatu nyang kon martabat tinggi, bak sesuatu kon keumuliaan, inan geusombong droe. Buang bangai kah? Ya. Brat bangai lôn lom. Ya. Cuma nyang biasa kan, nyang keu a'zam nyan martabat, ya, dan sesuatu yang pada maknanya. Jadi, nyang mangat taingat, ya, menganggap dirinya lebih, nyan teukaboh, atau memandang orang lain rendah, nyan teukaboh sit. Tabalik bahasa. Kiban teukaboh, memandang orang lain rendah. Tawadhu iban, memandang orang lain lebih tinggi. Ada ureuëng kana teupeupép lé ureuëng ateueh, hana peue. Bai sambong lé ngon, geubri laju. Ha. Berarti meunyoe ureuëng jih peupép hana peue. Bai sambong lé ngon geusikrek, disambong watée ureuëng ateueh nyan. Ka na ureuëng na? Ya. Nyang ngieng lam ateueh ureuëng jih. Ya. Na, meunan. Teupeupép, teupeupép lé gurée, khém-khém, khém-khém. Disambong lé ngon teuh. Bri laju ngon. Nyan sambong lom keudeh bak teungku khém-khém dah. Ya. Nyan berarti meunyoe ngon-ngon, hai jeuet. Ya. Nyang ngon ureuëng ateueh jeuet peupép gobnyan, tapi ngon-ngon han jeuet nyan karena na atra nyan deh. Kah ka kheun-kheun keu lôn. Nyang hak lôn kheun-kheun keu kah. Nyang meunan makna jih. Nyang biasa nyan, peurasa dalam penting. Eh? Ya, meunyoe ileumèe, hai duek. Ya. Bak teukabô, teukabô nyan. Nyoe ureueng-ureueng awai peugah, gurèe-gurèe awai peugah, nyan teukabô nyan, nyangkot ngon ileumèe, ibarat ceurapèe ngon manoe. Nah, até geutanyoe teumpat iduek ileumèe. Lam até geutanyoe na teukabô. Até geutanyoe ibarat pada geureupoh. Ya, geureupoh nyan teumpat manok. Lam geureupoh na ceurapèe. Ya, nyan manok hai tamong lam geureupoh. Atau ditamong habéh. Ya, teupaksa itamong tu kan. Ka taparan-paran, taparan-paran, tapagab-pagab nyan ju manok lam geureupoh nyan. Itamong. Ya. Habéh hidup keunan. Jadi harus meunan. Nah, menganggap orang lain lebih mulia. Ya, orang lain menganggap orang lain lebih. Nyang kana ka tawadhu geutanyoe dan ka jiôh daripada teukabô. Sabab lawan daripada teukabô tawadhu. Watèe ka taanggap ureueng laén leubeh, nyang geutanyoe kana tawadhu, watèe kana tawadhu, dengan sendirinya tidak ada takabur. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abi, kiban cara meunyoe tabayeue utang keupada ureueng nyang hana tateusoe lé? Tabayeue, kiban cara tabayeue utang keu ureueng nyang hana tateusoe lé. Utang na, teumpat tamutang hana turi lé. Nyan cara jih tayue-tayue. Hah? Phon-phon ilée. Hai phon-phon ka jeuet tanyong-tanyong tapareksa. Ya, bak soe mutang nyang teuingat ulée. Tapareksa bak ngon teuh, na lôn mutang lôn bak kah. Ya. Lheueh tapareksa-pareksa, ubena nyang mungken-mungken mutang geutanyoe hana. Tapi yakin geutanyoe na utang. Ben ka lheueh tatanyong hana. Nyan cara jih. Ka keuh tameuseudeukah. Cara jih tameuseudeukah. Nyan jalan ka jalan paleng terakhir. Taniet pahala, ya, kepada ureueng nyang tandai jih ureueng nyan na peue kheun na hak jih bak geutanyoe. Jadi phon-phon pareksa ilée. Tamutang na, tapi hana tateusoe lé, sehingga hana teusoe bayeue. Pareksa ilée, cari tahu ilée. Hai biasa inoe tamutang kon bak ngon, bak ureueng nyang dekat, bak sahabat teuh. Lheueh tapareksa-pareksa ureueng dekat, tapareksa-pareksa sahabat, hana cit. Tapi yakin geutanyoe na utang. Ya, ka geuh tameuseudeukah, maksudnya yakin geutanyoe na utang, ya, 100 ribèe. Tapi ureueng ka lheueh tapareksa hana tu. Ka keuh tameuseudeukah. Ya Allah, dan kupéng nyoe 100 ribée, neupeutrok pahala keu ureuëng nyang na utang lôn bak jih. Ya. Meunyoe sudah teukeudi na teungoh watée uroe akhirat, berarti pakriban nyan jeuet keu geulantoe kebaikan geutanyoe. Nyan meunyoe ka putôh asa daripada teumpat bayeue. Hai ka hana ka putôh asa, bunoe ka lheueh tapeuriksa bak ureuëng-ureuëng toe, bak ngon-ngon teuh hana tamutang. Tapi keu lé peurasaan geutanyoe na tamutang. Ya, nyan jalan paling terakhir. Ya, mangat glah tu watée uroe akhirat, mangat taharap lepas watée uroe akhirat, yaitu taniet seudeukah keu ureuëng nyan. Nyang laén hana cara. Selanjutnya, Abi, lôn tanyong mengenai permasalahan tarekat. Bila ka tateurimong tarekat, tapi hana takeureujakan, nyan kiban? Meunyoe bak masalah teurimong tarekat, peue na surah sengaja ngon hana sengaja? Lagée contoh takheun ka lôn teurimong. Tapi nyang pokok peumasalahan jih hana tateupeue, karena terbawa suasana lagée tarekat nyang na bak tawajuh dan tarekat tersebut dengan jumlah nyang banyak. Hana sanggob untuk tapeunuhi, nyan kiban? Peue na ganjaran kepada ureuëng nyang meunanggung? Tateurimong tarekat. Phon-phon ilée kan watée geupeuteurimong, tateurimong. Nyoe teudah nyoe takheun ka lôn teurimong. Atau basa Arab qabiltu. Geupeuteurimong dan tateurimong. Nyang ka geukheun geutanyoe ureuëng cok tarekat, ureuëng teurimong tarekat. Tarekat nyan untuk diamalkan. Tarekat ka lheueh tateurimong, taamalkan gohlom pakri, nyang keuneuk amalkan. Nah. Hai han ék, aku bèk-bèk ék lé. Nah. Meunyoe meupuron-puron bak teurimong, hai takheun qabiltu bunoe gob ka peuduek lam saboh majlis, ya. Ha, ka geuijazah tarekat, ka takheun lé geutanyoe qabiltu. Man seucara lahé kan ka tateurimong. Meuseu hana teurimong, bèk takheun. Bèk takheun qabiltu, bèk takheun ka lôn teurimong. Ha. Lheueh tateurimong hana taamalkan, na desya teuh. Ha. Hai na amalkan yue. Nah, nah. Mampu cit teurimong-teurimong. Ya, amalkan. Ya, oh, gohlom na, nyoe gohlom na watèe. Meudoa ukeue beuna watèe. Ya. Tarekat nyan cara beuramal. Selanjutnya, lé geutanyoe na meurasakan nyang bahwa pada diri geutanyoe na sifeuet teukeubur. Tapi geutanyoe hana meurasa galak teuh keu sifeuet nyan, bahkan tabenci. Jadi, hana kiban cara tapeugadôh sifeuet nyan. Tanyoe na teukeubur, tateupeue droe na teukeubur. Dan hana galak teuh keu teukeubur nyan. Cara peugadôh hana teukeubur. Ha, cara jih. Pertama, teupeue lé ceulaan. Lagèe ayat nyang ka lheueh tabaca bunoe likot, nyan ceulaan terhadap takabur. Lam Al-Quran le that teumpat nyang neucela teukeubur. Ha, lheueh nyan lam hadis pun neucela teukeubur. Ha, lheueh nyan efek daripada teukeubur, salah-salah, peue kheun lepas daripada iman. Nyan teupeue atra nyan salah satu daripada ubat. Teupeue nyan salah satu daripada ubat. Nyang keudua, amaliyah. Nyan tanyoe ilmiah kheun. Ya, mengerti kiban ya kheun teukabu, mengerti ayat-ayat ceulaan teukabu, lheueh nyan hadis nyang geuceula teukabu, lheueh nyan teumpat bagi ureuëng teukabu. Sehingga lam jahannam bunoe na alue nyang diperuntukkan untuk ureuëng teukabu. Ya, lheueh ka tateupeue atra nyan, nyan ka na ubat geutanyoe simacam. Simacam treuk ubat jih putra, amaliyah, peubuet. Putra peubuet. Lawan daripada takabur, tawadhu. Nyan tawadhu nyan peubuet. Paksakan diri untuk tawadhu. Paksakan diri untuk tawadhu nyan adalah pengobatan terhadap takabur. Teududoe lheueh tapaksa-paksa, teududoe tawadhu keudroe. Phon-phon nyan tapaksa. Ya, até dudoe singoh, até ka biasa. Ya, nyan ka jeuet keu adat di tanyoe. Hana brat lé bak tapeureundah-reundah droe teuh. Nyan teupeukhék lé gob that brat, nyang tapeutheun keudroe teuh. Nah. Ya, atau meuri nyang tanyoe nyang yue peutinggi droe ya teuh sipulan. Ya, tapeulawan laju tapeureundah droe teuh. Sabab ubena peunyakét-peunyakét, ubat jih yaitu deungon lawan. Lawan peunyakét. Até phon-phon seucara teupaksa, tapaksa-paksa droe teuh. Teududoe teuk barô jeuet keu tabiat. Até ka biasa nyan dudoe, tawadhu nyan jeuet keu tabiat teuh. Watée ka jeuet keu tabiat, nyan ka mangat. Cit meunan cara jih. Ubena peunyakét até mandum meunan cara peuubat jih. Teupeue peunyakét, teupeue efek peunyakét, óh lheueh nyan peulawan peunyakét nyan. Peubuet lawan daripada peunyakét. Seuuem ngon leupie. Ya, peunyakét seuuem. Peuubat jih ngon peue? Ngon leupie. Peunyakét leupie ngon peue peuubat? Ngon seuuem. Ya. Dubna seuuem, dubna tapeuleupie. Dubna leupie, dubna tapeuseuuem. Bék lewat dosis. Ya, rendah dosis, han jeuet keu ubat. Lewat dosis, binasa. Nyang meunan. Pertanyaan terakhir, Abi, kiban huköm seumoting rambot dan meuseu ka lheueh seumoting peue trok ie watée manoe wajéb? Nyan lôn seumoting nyan hana muphom. Putra seumoting. Hah? Oh, beudeupat-deupat, oh, ye kheun-kheun pui, tihim je pui kheun? Beudeupat, oh. Ha. Oke, pu katanya. Nyan pih ada kiban cara ai beudeupat. Nyang ka lheueh meupeutupat nyan kiban, putra na iboh. Pui layu. Nah. Meunyoe gara-gara layu hana ipakèk sapeue ka hana peue-peue. Oh, na ipakèk sesuatu sehingga ôk geutanyoe teupat kreueh. Nyan sesuatu nyan peue? Ah, nyang tinggai bak ôk geutanyoe nyan peue beukasan jih, peue én jih. Nah. Meunyoe até lheueh iseumoting nyan, até tamat ôk teusikrek-krek meuri bebe puréh, nyan berarti na én inan. Na beunda. Man até tamat ôk lagèe biasa meudan, cuma tupat isagai. Hana sapeue na berarti. Berarti hana peunghalang trok ie. Nyang meunan jaweueb jih. Teungoh ramai teungoh hana taseumoting. Na beunda bak ôk, ya. Meunyoe na beunda, nyan kadang-kadang jeuet keu peunghalang. Beunda hana, tapi asar jih na, mi asar hana peue-peue. Ya, meunan. Itu keu ureuëng seumier, ladôm kan, nyan seumier jameun, tiep meuri meupeue kheun na ie jih. Ya, bak ôk ureuëng nan. Sehingga payah geurhah. Ya, teugeurhah treuk ie nyan ka hana lé. Ya, nyan peue tinggai beukasan nyang tinggai bak ôk. Nyoe beukasan saban lagée beukasan kaca. Ma nyang kana, nyang ka lheueh peugah-peugah meunan peue teuma iboh. Ubat. Nyang ubat nyan peue cair, peue krem. Krem. Alèh nyan até lheueh boh ubat nyan até tarhah kiban. Ha. Nyan keuh meunan jawaban jih. Ha, banyak dong that. Ha? Ya, kira-kira nyan nyang tinggai bak ôk nyan. Ya, yang menyebabkan ôk geutanyoe nyan teumpat nyan pun na beunda. Ya. Ladôm kadang-kadang nanti ilayu, wah, na huköm. Gaya ureuëng tupai soe jikok kan, ilayu lé phon tu. Jadi, yang pasti, yang pareksa ilée bahannya. Ya. Mam ya tutup nyang kupu teumari tai. Ya. Nyan nan jana na pakai jilbab nyan, nyan. Heh? Hai. Oh, nyang beh ada betupat. Han beh agak sangem dudu. Heh? Mam tena jilbab kupu teuma. Heh? Kon, hai, bèk geupike-pike geuh nyan tupat. Geupike-pike geuh nyan tupat. Teududoe ka geu kritik. Alah buet ka lheueh nyan, bèk na rét that masalah kan. Pike-pike tupat, oh, dudoe ka kritik. Hai, atra ka lheueh, peue teuma dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna walidayna minan nar wa la taj'alna walidayna hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidayna inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة